Aphrangsi neli channel kelang atum aphan Isur isi program pajir-iklo, kardom. Pini ke neli nangtum aphan video keselam ke lalo, kedamtang neli ke parts of body, parts of body lo neli nangthan, parts of body pusitame alamlir. Chu aphan harni taho, pen iphu aphan ke kheli, lapen emahang aphan ke mumang, lason thaksi sarti aphan emek, inukan aphan ke kanchong taho, enochong aphan ke eno taho pu lason thaksi vangbom vangbom non ta parts of body angkung jutjelang. Lasi pini abangke eso, teeth, lapen ke chethok, neck, lapen ke ining, ining aphan, ining eseng pu hedi, sengve kamatha pu hedi, laso aphansi neli laso angkung si vangji. Lasi lalo, lason thaksi dambom nang, arnivang ta laso dak neli asap keso dokok amat laso dak neli selam un-edetlo, lasi pini pen ako puthot chengthulo jo. Lasi langdam mang pini abangke eso aphan ke alamlir aphan ke lumeng pu. Lumeng. Lumeng ke eso aphanlo. Lason thaksi ako nangsun chelipo, echethok aphan. Echethok aphan ke raidang. Chethok aphan ke raidang pusi pulo. Lapen ako vangthulo pu ining. Ining aphan ke sengve kajadi pu pen. Ining kamatha. La kamatha thek labangso, kamatha labangso a person si ning pu. Anke sengve, seng pusi pulo. Lasi pini laso ta la kethomthom wala arnivang si neli kethomthom alamlir nangvanpiji, lasi mane arju ingtungduk te arjudun tha, lapen komane nanglijipo nanglijirpi ta arju charli ingtungduk pulote share tha, pen komane jongsi laso a channel along share, subscribe klemle subscribe tha, lapen ke chi share share tha, lapen like comment ta pi tha, kardom.